Helo, Fion ydw i. A Hywel ydw i. Bydd ymwelwyr yn dod i'r ysgol i gael gwybod am y pethau dyn ni wedi bod yn ei gwneud yn y dosbarth. Yr enw ar y bobl hyn yw arolygwyr. Byddan nhw'n edrych ar yr holl bethau da yn ein hysgol. Ac a oes yna unrhyw beth allu fod yn well i ni yn y dyfodol. Beth am i ni fynd i weld? Mae deall beth yw'n barn ni am wahanol rannau o'r ysgol yn bwysig iawn i'r arolygwyr. Cyn iddyn nhw ddod i'r ysgol, bydd rhai ohonyn ni yn gallu rhoi un barn mewn holiadur ar-lein. Gallwch chi wneud hyn yn yr ysgol neu gartref ar eich cyfrifiadur neu'r ffôn. Mae'n hawdd ac wir yn helpu ein hysgol i roi addysg well i ni. Bydd eich rhieni hefyd yn cael y cyfle i ddweud beth yw ei barn am yr ysgol mewn holiadur gwahanol. A thrwy gyfarfod ag arolygwyr, bydden nhw'n defnyddio beth rydym ni wedi ei ddweud i'w helpu i ofyn cwestiynau gwell i ni pan fydden nhw'n ymweld. A pan fydden nhw'n dod i'r ysgol, byddwch chi'n ei gweld yn cerdded o gwmpas i weld beth sy'n digwydd yn y dosbarthiadau a dod i wybod am ein gwersi. Efallai, bydden nhw hyd yn oed i gofyn i chi ymuno â grŵp i'w helpu nhw. Helo, Hywel. Hoffi ti siarad â fi am dy ysgol a dangos ychydig o dy waith i mi? Wrth gwrs! Ac os byddwch chi'n ei gweld nhw o gwmpas yn ystod amser chwarae neu amser cinio, bydden nhw'n hapus iawn i siarad â chi hefyd. Ar ôl i'r arolygwyr adael yr ysgol, byddan nhw'n ysgrifennu adroddiad i sôn am beth maen nhw wedi ei weld. A bydd hynny'n helpu ein haddysg yn y dyfodol.